Il était une fois une petite fille bleu ciel. Elle avait la tête dans les nuages et une peur bleue des grandes personnes toutes rouges. Elle avait les yeux gris souris. Sa bouche riait rarement, mais était souvent éclairée d'une lueur émeraude et, quand elle parlait, sa voix se teintait d'un jaune soleil. La petite fille bleu ciel vivait dans une grotte sépia. Il y faisait gris et sombre, mais les parois humides reflétaient les couleurs de la fillette, si bien que la grotte n'était jamais pleine d'ombre. Elle passait ses journées à répéter l'alphabet. A noir, E blanc, I rouge, O vert, U bleu, voyelle. Il lui manquait les consonnes. Ce fut un jour vert de gris. La petite fille gris-souris eut un sourire de miel, et un chemin au soleil l'attira hors de ses couleurs habituelles. Elle connaissait les voyelles. Elle partait maintenant chercher les consonnes. Elle fit un premier pas hors de la grotte et rencontra un bolide, ou plutôt un éclair livide dont la couleur était carotte. Le B fut sa première consonne, un B orange, comme un beau ballon qu'on balancerait jusqu'à Bayonne pour balader de vallon en vallon. Un B couleur corail, couleur du couchant, un B saveur grenaille doux et ferme souvent. Un B bien attachant qu'elle décida de garder comme premier trophée. Elle fit un deuxième pas et rencontra un corbeau. Il n'était ni noir ni chocolat, il était couleur cœur de pavot. Un canari plutôt, un C couleur sari entre citron et soleil, un C douceur de miel comme sourire sur le sable. Au troisième pas, elle rencontra un dragon smaragdin aux nuances vert impérial. Il dressait les typhons et domptait les étoiles. Un dé comme une aile qui dirige les dieux, un dé couleur du ciel quand sur les feuilles il pleut. Le F fut vert pomme, incarné par le pommier lui-même. Il fuyait les fusils en faussant les fourmis. Il feignait la famine pour fournir ses beaux fruits. Il accueillait en sa verdure un oiseau gris qui grimpait en grognant. C'était un G, 7e lettre de l'alphabet qui se préservait du mauvais temps. La petite fille bleu ciel les garda avec elle et dans sa poche commençait un arc-en-ciel. Puis vinrent le H, rouge sang, hirondelle au ventre tremblant, et le J, bleu cobalt, qui gisait sur le basalte ou est-ce le K, le L, couleur rouille quand il pleut et quand il mouille. 3 belles consonnes qui annoncèrent un duo complémentaire, le M et le N, toujours ensemble, l'une muse et l'autre nymphe, l'une mûre et l'autre non. Un couple nimbé d'un éclat néon, d'un bleu électrique qui nous amuse. Puis vint le P, rose poudré comme un pan endimanché, et le Q, gorge de pigeon, quasi grisé, quasi rosé, un mélange à l'unisson. La petite fille prit le R dans sa poche, un R impérial, d'un rouge vermillon, parfois cardinal, et un S, malachite, qui serpentait sur le sol, assassin des saisons. Elle le mit dans sa poche et il s'assagit dans son sein. La petite fille foula la terre et en récupéra le T. Entre l'ambre et l'ébène, il était terre d'ombre. Elle en fit terre de sienne. Enfin, vers le B, V, et le W, qui suivait souvent. Il volait vers le vent, elle les vit et les voulut. Enfin, elle découvrit le X, inconnu au bataillon, et souvent sauvage. Au bout du chemin, la petite fille comprit, c'était la fin du voyage. Le chemin tracé dessinait un demi-tour, un Z, zinzolin, couleur améthyste mais un peu amaigrie. Alors elle fit demi-tour et rentra dans sa grotte. Grisée par le voyage, elle la transforma en roulotte. Alors elle décida de prendre les lettres et d'en faire des essaims. Ainsi l'on vit les mots naître, mélange de couleurs et de dessins.